1. Łagodne prawe, nie ciąć. Łagodne lewe, przeszczep do lewy nogą. Zaczynamy. Łagodne lewe, 53 prawe, nie ciąć. 50, średni lewy. Przeszczep wąsko, szybki prawy, do lewy dno, uwaga, młody, do, szybki prawy, szybki lewy. Szybki prawy. Łagodny lewy. Tak jest. Szybki prawy. Nie ciąć. Łagodny lewy. Uwaga. Do. Prawy dno. 70. Średni lewy. Drugi. Młody. Do. Szybki prawy. Nie ciąć. Łagodny lewy. Przeszczep. Łagodny prawy. Łagodny lewy. Tak jest. Przeszczep. Prawy dno. Uwaga. Trzymaj środkiem. Skok. Długi. Zaczyna. Łagodny lewy. Do. Uwaga. Średni prawy. Nacisk. Szybki lewy. Nacisk. Przeszczep 50. Średni prawy. Długi. Skok. Do. Łagodny lewy. I łagodny lewy. Długi. Przeszczep. Trzymaj prawy. Uwaga. Średni lewy. Mocny ramię. Łagodny prawy. 70. Uwaga. Zaczyna. 4 prawe. Nie ciąć. 30. 4 prawe. Nacisk. Łagodny lewy. Szybki prawy. Nie ciąć. Lewy dno. Przeszczep. Długi. Trzymaj środkiem. 300. Uwaga. Do. Łagodny prawy. Szybki lewy. Nie ciąć. Łagodny prawy. Szybki prawy. Do. Lewy nogą. Szerzej. 200. Prawy dno. Zaczyna. Łagodny lewy. Długi. Prawy dno. 70. Łagodny lewy. Przeszczep. I przeszczep. Szybki prawy. Nie ciąć. Zaczyna.